מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אין די משנה א פאל א מענטש גייט אויפן פעלד און ער טרעפט תפילין ליגן דארטן ארום. איז ער וויל עס גיין ראטעווען, אלס בזיון תפילין דארף ער דאך עפעס טון. זאגט די משנה עס איז תולה אויף א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבן גמליאל. תנא קמא האט געהאלטן אז דו קענסט אריין נעמען איין פאר תפילין אויף אמאל, טוסט דיך אן א תפילין של יד, תפילין של ראש, גייסט אריין, קומסט צוריק און נעמסט אריין די נעקסטע. מה שאין כן רבן גמליאל האט געהאלטן ניין, קענסט אריין נעמען צוויי פאר תפילין אויף אמאל, קענסט אנטוען צוויי תפילין של יד, צוויי תפילין של ראש, ביידע נעמסטו אריין, און שפעטער קומסטו צוריק און נעמסט אריין די נעקסטע פאר תפילין. סאו האט די משנה געזאגט במה דברים אמורים, ווען איז עס געזאגט געווארן ביי ישנות? האט מען פארשטאנען אז וואס מיינט בישנות, פשט איז אז איך ווייס דאס זענען געהעריגע תפילין, ס'איז דא די קשר, מען זעט קלאר אז ס'איז גענוצט געווארן פאר תפילין, דעמאלטס ווי לאנג איך האב נישט קיין ספק אז דאס זענען תפילין, קען איך עס אריין נעמען. אבל בחדשות, אבער טאמער ס'איז ניי, פשט איך האב א ספק, אפשר ליגט אינעווייניג נאר א קמיע, ס'איז בכלל נישט קיין תפילין, נאר ס'איז געמאכט געווארן אין א shape פון תפילין, דעמאלטס זאג איך אויף אזא זאך, דאס קען איך נישט ראטעווען. האט די גמרא געברענגט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, ר' מאיר האט געהאלטן ניין, אפילו בחדשות, אפילו ס'איז נייע תפילין, פשט איז אפשר איז דא א קמיע אינעווייניג, האט רבי מאיר געזאגט ניין, מ'קען עס יא ראטעווען. מה שאין כן רבי יהודה האט געהאלטן ניין, ס'מוז זיין ישנות, כ'מוז קלאר וויסן דאס זענען תפילין, אבער טאמער ס'איז חדשות, דעמאלטס קען איך זיי נישט אריינברענגען אין שטאט. האט די גמרא געפרעגט וואס די חילוק, אויף וואס קריגט זיך ר' מאיר מיט רבי יהודה, האט די גמרא פשוט, ר' מאיר געהאלטן, א מענטש גייט זיך נישט מטריח זיין אויף אזוי ווייט, נעמען א קמיע, עס אריינלייגן א זאך און צו מאכן א זאך פון shape תפילין, ס'איז א גרויסע טרחה, מילא היות ס'איז א גרויסע טרחה, האט ר' מאיר געהאלטן א מענטש איז זיך נישט מטריח אויף אזוי ווייט, און ממילא ווען דו טרעפסט דא תפילין, לכאורה איז עס תפילין, און ממילא האסטו עס א רעכט צו ראטעווען, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, א מענטש קען זיך יא מטריח זיין אויף אזוי ווייט, ס'קען יא זיין ער האט זיך מטריח זיין צו מאכן א זאך וואס זעהט אויס ווי תפילין, אבער למעשה ליגט אינעווייניג נאר א קמיע, און ממילא זאגט די גמרא ר' מאיר געהאלטן אפילו חדשות קענסטו ארייננעמען, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, נאר ישנות קענסטו ארייננעמען אבער חדשות קענסטו נישט ארייננעמען. אבער על כל פנים דאס איז זיכער סיי לפי תנא קמא און סיי לפי רבן גמליאל וואס זיי האבן געהאלטן איין פאר תפילין אדער צוויי פאר תפילין האט מען דאך אוודאי געזאגט ס'מוז זיין אזוי ווי דו ביסט מקיים מצוות תפילין און ממילא תנא קמא געהאלטן מצוות תפילין קען איך נאר מאכן מיטן איינעם מיטן צווייטן בין איך עובר אויף בל תוסיף אזוי האבן מיר געזען אין די גמרא פריער מה שאין כן רבן גמליאל געהאלטן ניין בעצם איך קען מקיים זיין מיט ביידע און איך בין נישט עובר בל תוסיף פאר די reasons וואס מען האט שוין געלערנט אין די גמרא. איז לאמיר אנהייבן די גמרא יעצט ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די גמרא, והשתא דתנא אבוה דשמואל בר רב יצחק, האבן מיר געלערנט אינגאנצן אנדערש, האט ער געזאגט, אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט וואס מיינט חדשות, וואס מיינט ישנות, ישנות מיינט ס'איז זיכער תפילין, חדשות מיינט אפשר איז א קמיע. זאגט ער ניין, אלו הן ישנות כל שיש בהן רצועות ומקושרות, וואס מיינט ישנות, אז ס'איז געהעריג, ס'איז דא א תפילין דא, ס'איז דא די רצועות דא, ס'איז דא די קשר דא, ס'הייסט ס'איז נארמאלע כשר'ע תפילין. וואס מיינט חדשות? יש בהן רצועות, ולא מקושרות, די רצועות ליגן טאקע דא אינעווייניג, נאר איך האב נישט, די קשר פעלט, מילא היות ס'פעלט די קשר, דאס מיינט חדשות. איז יעצט וואס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה? האט די גמרא פארשטאנען אזוי, ר' מאיר געהאלטן, די קשר וואס דו מאכסט פאר תפילין טאר איך מאכן אויף שבת, ס'הייסט נישט קיין ריכטיגע קשר ווייל גייסט עס ממילא שפעטער עפענען, און ממילא קען איך מאכן אזא קשר אויף שבת, און ממילא האט ער געהאלטן אז חדשות זענען אויך מותר, איך קען ארייננעמען נייע פאר תפילין, ווייל איך קען מאכן די קשר של תפילין, ממילא קען איך ווייטער מקיים זיין קלאמפיש מצוות תפילין יעצט אויף שבת, אויב אזוי קען איך עס ארייננעמען אויף שבת אריין אין שטאט אריין. מה שאין כן רבי יהודה וואס ער געהאלטן חדשות זענען אסור, האט ער געהאלטן ניין, איך קען נישט מאכן קיין קשר שבת, שבת איז אסור צו מאכן די קשר תפילין, און ממילא האב איך נישט קיין וועג דא צו מקיים זיין מצוות תפילין, אויב אזוי קען איך עס נישט ארייננעמען אין שטאט. לייגט די גמרא נאר צו דא, דכולי עלמא לא טרח איניש, אבער דאס וואס אונז האבן פריער געזאגט אז די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז געווען צו א מענטש וועט זיך יא מטריח זיין צו מאכן א זאך ב shape פון תפילין אדער נישט, אויף דעם איז קלאר אז יעדער איינער האלט אז כולי עלמא לא טרח איניש, א מענטש גייט זיך נישט גיין אזוי ווייט זיך משוגע צו מאכן און מאכן א קמיע, און ממילא דאס איז בכלל נישט געווען מיין חשש, איך ווייס קלאר די תפילין וואס ליגן דא זענען געמאכט לשם תפילין, עס האט גארנישט צו מיט א קמיע, ווייל א מענטש זאל זיך אזוי ווייט מטריח זיין נעמען א קמיע עס אריינלייגן ב shape פון תפילין, דאס בין איך נישט חושד, ולמאי נפקא מינה? לגבי ציצית, אזוי האט מען געלערנט אויף צדיק ו' עמוד ב'. און ממילא זאגט לייגט עס צו די ברייתא דא דכולי עלמא לא טרח איניש, דאס איז סיי לפי ר' מאיר סיי לפי רבי יהודה וועט יעדער איינער מסכים זיין אז מענטשן גייען נישט אזוי ווייט. נאר וואס די גמרא האט פארשטאנען ביז יעצט די מחלוקת איז, די קשר התפילין, לפי ר' מאיר קען איך עס מאכן אויף שבת, וויבאלד ס'איז נאר טעמפארערי ער מאכט עס נאר כדי אריינצוברענגען די תפילין אין שטאט אריין קען איך עס יעצט טון, ממילא חדשות זענען אויך בסדר, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, ס'איז א קשר, שבת טאר איך נישט מאכן קיין קשר, היות איך טאר נישט מאכן קיין קשר, און ממילא האב איך נישט קיין וועג צו מקיים זיין מצוות תפילין קען איך עס נישט אריינברענגען אין שטאט. איז זאגט די גמרא, ולענווינהו מיענב, לפי די רבי יהודה, וואס דו האסט יעצט געזאגט אז וואס, אז איך קען נישט נעמען די תפילין, איך קען זיי נישט אריינברענגען אין שטאט, ווייל איך קען נישט מאכן דעם קשר, פרעגט די גמרא, קשר, דאס פארשטיי איך זייער גוט, שבת טאר מען נישט מאכן קיין קניפ, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס דו האלטסט אז שבת קען איך נישט מאכן דעם קשר, אבער איך וויל דיך געבן א צווייטע עצה, ולענווינהו מיענב, מאך עניבה, מאך עפעס אזא שוואכע זאך, מאך עפעס, בינדסט עס עפעס אויף א געוויסן וועג, אזוי דו בינדסט א שיך, דו בינדסט עפעס אויף א געוויסן וועג, און נעם עס אריין אזוי, טאקע געהעריג מאכן דעם קשר תפילין, פארשטיי איך דו לאזט נישט, אבער כאטשיג לאז מאכן עניבה, און מיט דעם זאל איך עס קענען אריינברענגען אין שטאט. זאגט די גמרא אמר רב חסדא זאגט רב חסדא זאת אומרת עניבה פסולה בתפילין זאגט ער ניין ווייל רבי יהודה געהאלטן פארוואס קען איך נישט טאקע טון עניבה ווייל עניבה איז א חסרון איך קען נישט עניבה צו נעמען תפילין און מאכן תפילין מיט עניבה און נישט א געהעריגע קשר מיט א מיט א ד' אדער מיט א מ' ווי אנדערע מאכן היינט. דאס קען איך נישט טון, און ממילא עניבה כשר'ט נישט קיין תפילין, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, ווען איך וויל ארייננעמען די תפילין, מוז עס זיין בדרך מצוה, אזוי ווי איך וואלט געמאכט די מצוה מיט דעם, און ממילא היות די עניבה איז א פראבלעם לגבי תפילין, איך קען נישט קומען אין די וואכן מיט א תפילין וואס האט נישט קיין געהעריגע קשר נאר עס האט א עניבה, און ממילא די תפילין זענען פסול'ע תפילין, אז איך האב דא פסול'ע תפילין, האב איך נישט קיין וועג זיי צו ראטעווען. אביי אמר, אביי זאגט, די פראבלעם איז נישט אין די עניבה, ס'הייסט אונז האט געזאגט, רב חסדא זאגט די פראבלעם איז א הלכות תפילין'דיגע פראבלעם, אז עניבה פאר תפילין העלפט נישט, אז עניבה פאר תפילין העלפט נישט, אויב אזוי האלט רבי יהודה קען איך זיי נישט אריינברענגען אין שטאט. זאגט אביי, ניין, רבי יהודה לטעמיה, רבי יהודה האלט לפי זיין טעם, דאמר עניבה קשירה מעלייתא היא, ער האלט אז וואס? אז עניבה בעצם איז א קשירה מעלייתא היא, די עניבה אליינס דאס אליינס איז די פראבלעם. אוודאי לגבי הלכות תפילין, דו ווילסט גיין די וואכן מיט א עניבה און נישט מיט קיין קשר פון תפילין, גיי ווי דו ווילסט, דאס גייט מיר נישט אן. נאר וואס, צו מאכן א עניבה אויף שבת איז א פראבלעם, במילא זאגט דיר אביי אז דו ביסט נישט געהאלפן, אזוי ווי דו פארשטייסט צו מאכן א געהעריגע קשר קען איך נישט מאכן שבת, די זעלבע זאך האלט רבי יהודה לגבי די עניבה, אז עניבה איז אויך א פראבלעם צו מאכן שבת. און ממילא די חילוק צווישן רב חסדא מיט אביי איז, רב חסדא האט געלערנט די פראבלעם איז הלכות תפילין פראבלעם, אז וואס אז עניבה העלפט נישט פאר תפילין, און ממילא קען איך עס נישט אריין טראגן אין שטאט, מה שאין כן אביי געהאלטן די פראבלעם איז נישט קיין תפילין פראבלעם, די פראבלעם איז א שבת'דיגער פראבלעם, ווייל אויף שבת טאר איך נישט מאכן קיין עניבה, אז איך טאר נישט מאכן קיין עניבה, האב איך נישט קיין וועג ווי אזוי צו אריין ברענגען די תפילין אריין אין שטאט. איז פרעגט די גמרא יעצט, טעמא דעניבה קשירה מעלייתא היא, זאגסטו אביי, די פראבלעם איז דא אז וואס? אז עניבה הייסט בעצם געמאכט א קשר, און ממילא שבת קען איך נישט מאכן קיין עניבה, הא לאו הכי, אבער וואלט נישט געווען שבת, עניב להו, האלטסטו אביי אז וואס? אז עניבה איז נישט קיין פראבלעם מיט תפילין, איז אז א מענטש וויל נישט האבן קיין קשר מיטן תפילין, ער וויל נישט האבן די געהעריגע קשר נאר וואס ער וויל מאכן א עניבה דארטן, ער וויל מאכן א באו אין די בעק, האלטסטו אביי אז ס'איז בסדר, אזוי איז משמע פון דיינע ווערטער. אויף דעם פרעגט די גמרא, והאמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, קשר של תפילין הלכה למשה מסיני היא, די קשר וואס מ'לייגט אויפן תפילין, ס'איז א, מ'מוז עס מאכן אזוי, און ס'איז הלכה למשה מסיני היא, און ממילא איך קען נישט סתם מאכן עניבה. והאמר רב נחמן, און רב נחמן לייגט נאך צו וניבעין לבר, אז וואס מוז זיין די שין ד' יוד אז מען זאל עס זען אינדרויסן מען זאל עס קלאר זען, און ממילא פרעגט אים ווי אזוי קענסטו אביי זאגן אז וואס אז מען מאכט עניבה אז עניבה איז א שבת'דיגע פראבלעם אבער לגבי תפילין קענסטו גיין מיט עניבה, איך זע דאך קלאר אז ס'מוז זיין א קשר כ'מוז האבן אזוי ווי ס'זעט אויס אונזערע תפילין ווייל דאס הלכה למשה מסיני און סתם מאכן א באו אין די בעק עס אוודאי נישט העלפן. און ממילא וויאזוי קענסטו אביי זאגן אז די גאנצע עניבה איז א שבת'דיגע פראבלעם, אבער לגבי תפילין איז דאס בעצם נישט קיין פראבלעם? זאגט די גמרא. אז וואס דעניב להו כעין קשירה דידהו, זאגט ער ביסטו גערעכט, אין הכי נמי אוודאי מוז איך האבן דעם קשר זאל זיין אזוי ווי אונז האבן עס ווייל דאס איז הלכה למשה מסיני, און ווען איך האב געזאגט מען זאל מאכן א עניבה האב איך נישט געמיינט צו מאכן א עניבה סתם מאך עפעס א בינדל אזוי ווי דו מאכסט עס ביי דיין שיך, אוודאי נישט, איך האב געמיינט זאלסט מאכן אזוי ווי טאקע די תפילין זעען אויס, אבער מאך עס נישט קיין געהעריגע קניפ, ווייל דאס איז אוודאי אסור, נאר וואס, לגבי תפילין וואלטסטו געקענט מאכן א שוואכע עניבה, ס'איז טאקע אין די שעיפ פון דעם קשר אבער ס'איז שוואכער, און אויף דעם זאגט אביי, אין הכי נמי אלס מצוות תפילין וואלט עס געווען אקעי, אפילו ס'איז נישט געשלעפט און געבינדן אזוי שטארק, ס'איז נאר אן עניבה לגבי תפילין איז עס איז נישט קיין פראבלעם, איז עס טאקע מותר, אבער לגבי שבת האב איך א פראבלעם, שבת קען איך נישט ארויסנעמען תפילין אזוי, וממילא, ווייל וויבאלד שבת צו מאכן אזא שוואכע עניבה הייסט אויך א קשר, און מילא וויבאלד איך האב נישט קיין וועג אויף ארויסצונעמען די תפילין, אויב אזוי וועגן דעם זאגט רבי יהודה אז וואס, חדשות איז אסור, מה שאין כן טאמער ס'איז ישנות, אז ס'איז שוין געהעריגע קשר, ס'איז אלעס אינגאנצן גרייט, איז געזונטהייט קענסטו עס ארויסנעמען. אונז האבן בעצם דא צוויי וועגן וויאזוי מ'האט געלערנט די משנה. די ערשטע וועג האט מען געלערנט אין די משנה, וואס מיינט חדשות און ישנות מיינט עס, די שאלה איז עס א תפילין אדער איז עס א קמיע. די צווייטע לימוד איז געווען ניין, אוודאי איז עס תפילין. נאר וואס, חדשות מיינט אז ס'פעלט דא עפעס, און די שאלה איז געווען קען איך מאכן דעם קניפ, אדער ניין קען איך נישט מאכן דעם קניפ. אמר רב חסדא אמר רב, זאגט די גמרא ווייטער אז רב חסדא האט געזאגט בשם רב הלוקח תפילין ממי שאינו מומחה, איינער וואס קויפט תפילין פון איינער וואס איז נישט קיין מומחה און ער וויל עס ווייטער פארקויפן, אז ער גייט צו א סוחר ער קויפט זיך דארטן תפילין, מיט דעם נעמט עס און ער וויל עס ווייטער פארקויפן דאס איז זיין פרנסה, איז בודק שתיים בודק שתיים של יד ואחת של ראש, היות ער נעמט דאך די תפילין פון איינער וואס איז אינו מומחה, אז דו ווייסט נישט קלאר וואס און ווי יענער איז, איז דארפסטו נעם בודק זיין צוויי תפילין של יד ואחת של ראש, או שתיים של ראש ואחת של יד, אדער צוויי תפילין של ראש און איין תפילין של יד, ס'הייסט בעצם מוזטו בודק זיין דריי תפילין, צוויי של יד מיט איין של ראש, אדער פארקערט צוויי של ראש מיט איין של יד. פרעגט די גמרא, ממה נפשך, אי מחד גברא קא זבין, אויב גייט ער צו איין מוכר, און ער גייט צו איינעם און ער קויפט עס ביי יענעם, דאס הייסט ער קויפט די אלע תפילין ביי איין ביי איין מענטש, אויב אזוי, לבדוק, זאל ער בודק זיין או שלש של יד, או שלש של ראש, אז איך מוז דאך האבן א חזקה, נארמאל פארשטיין אונז חזקה איז וואס דריי, אויב אזוי נעם דריי תפילין של יד, אדער נעם דריי תפילין של ראש. אבער וואס וואס די זאך דו נעמסט צוויי פון דעם און איינס פון דעם, וואס האט איינס מיטן צווייטן? אז איך מוז בודק זיין דריי תפילין, איז נעם פשוט דריי מאל תפילין של יד, אדער דריי מאל תפילין של ראש. און אי מתרי אדער תלתא גברי זבין אז דו קויפסט פון צוויי דריי פארשידענע מענטשן אויב אזוי כל חד וחד ליבעי בדיקה, דארף דאך יעדער איינס פאר זיך אליינס בודק זיין, און ממילא פרעגט די גמרא וואס איז די וואס איז די חילוק וואס דו זאגסט מיר של יד צוויי און איין של ראש אדער צוויי של ראש און איין של יד. זאגט די גמרא לעולם מחד גברא זבין אין אמת קויפט ער פון איין מענטש אי בעינן דמידחי בשל יד ובשל ראש נאר וואס איך מוז מאכן זיכער אז ער איז טאקע א מומחה סיי אויף של יד און סיי אויף של ראש און ממילא זאג איך דיר דריי דארפסטו בודק זיין פשוט זאל זיין דיין חזקה פארוואס זאג איך דיר אז דו מוזט נעמען אויך פון של יד און אויך פון של ראש? פשוט דיר צו זאגן אז וואס, מאך זיכער אז ער איז סיי א מומחה אויף תפילין של יד און סיי א מומחה פאר תפילין של ראש. פרעגט די גמרא איני, והא תני רבה בר שמואל, רבה בר שמואל האט דאך געברענגט א ברייתא אז בתפילין בודק שלש, ביי תפילין דארף ער בודק זיין דריי, של יד ושל ראש, איז האט די גמרא פארשטאנען מאי לאו, או שלש של יד, או שלש של ראש, האט ער דאך געברענגט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר דו דארפסט בודק זיין דריי, מ'האט געזאגט פון האנט אדער פון קאפ, פשט איז אדער דריי של יד אדער דריי של ראש, אבער איך מוז נישט מישן און בודק זיין סיי של יד און סיי של ראש, זאגט די גמרא לא, שלש, עס מוז טאקע זיין דריי, ומהן של יד, פון זיי, פון די דריי מוז זיין של יד, ומהן של ראש, און פון זיי מוז אויך זיין של ראש. דאס הייסט אז די ברייתא איז אויך מסכים, אז די ברייתא זאגט ווען דו ביסט בודק, מוזטו בודק זיין סיי של יד און סיי של ראש, איך מוז מאכן זיכער אז יענער פארשטייט סיי צו תפילין של יד און סיי צו תפילין של ראש. זאגט די גמרא והא תני רב כהנא, רב כהנא האט דאך געזאגט בתפילין בודק שתיים, של יד ושל ראש, האט מען געזאגט מען דארף ס'איז גענוג נאר מיט צוויי, אונז האבן מיר זיצט אייביג געזאגט מען דארף בודק זיין דריי פאר תפילין, ער זאגט דא רב כהנא זאגט אז ס'איז גענוג נאר בודק זיין צוויי. זאגט די גמרא הא מני רבי דאס איז שיטת רבי דאמר בתרי זימני הוה חזקה, רבי קומט מיט א גרויסן חידוש און ער זאגט דו האסט געמיינט אייביג חזקה איז ביי דריי, ניין, חזקה איז ביי צוויי, ס'איז גענוג אז איך האב נאר צוויי, איז מיט צוויי אליינס קען איך בודק זיין, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא שתיים, צוויי איז מיר גענוג, נעם איינס של ראש, נעם איינס של יד, מיט דעם קענסטו מאכן זיכער אז דו האסט די כשר'ע תפילין. זאגט די גמרא, אי רבי, אויב האלטסטו אז די ברייתא איז רבי, אויב אזוי אימא סיפא, קוק אריין אין די סיפא, אין די סיפא שטייט, וכן בצוות השני, אזוי אין די צווייטע פעקל, וכן בצוות השלישי, און אזוי אין די דריטע פעקל, מוזטו מאכן זיכער אז דו ביסט בודק די תפילין דארט, ס'הייסט רעדט זיך דארט א מענטש קויפט א זעקל מיט תפילין, עס הייסט אינעווייניג דא אסאך תפילין וואס ליגן אינעווייניג, זאגט זאגט די סיפא דארטן, אזוי ווי דארפסט בודק זיין די ערשטע דארפסטו בודק זיין די צווייטע, דארפסט בודק זיין די דריטע, ממילא זאגט די גמרא, ואי רבי, אויב זאגסטו אז וואס, אז יענע ברייתא איז רבי וואס ער געהאלטן בעצם חזקה איז גענוג מיט צוויי, אויב אזוי שלישי מאי אית ליה, ווי קומט אריין דא די שלישי? אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז לפי רבי מיט צוויי אליינס האסטו שוין א גוטע חזקה, אויב אזוי פארוואס זאגט די ברייתא וכן בצוות השני וכן בצוות השלישי, אין די דריטע פעקל דארפסטו דאך אויך בודק זיין, לכאורה דיין חזקה האט שוין געענדיגט די מינוט וואס דו האסט צוויי פעקלעך בודק געווען, בשלמא טאמער ס'איז נישט רבי, וואס פשט איז אז מ'רעדט אז כדי צו האבן חזקה דארף איך האבן דריי, פארשטיי איך זייער גוט, דארף איך בודק זיין דריי פעקלעך, מה שאין כן טאמער ס'איז רבי לכאו' וואלט איך געווען גענוג אז איך בין נאר בודק צוויי. ענטפערט די גמרא, מודה רבי בצוותים, רבי איז מודה ביי פעקלעך, אז וואס אז דארטן דארף איך יא בודק זיין, פארוואס? דמיתרי תלתא דמתרי אדער תלתא גברי זבין, ווייל ס'קען זיין אז ס'קומט פון צוויי דריי מענטשן, ס'הייסט ס'קומט יעדע פעקל קומט פון פארשידענע מענטשן, און ממילא דארפסטו בודק זיין אפילו דעם דריטן פעקל. אויב אזוי פרעגט די גמרא פשוט, דאי הכי אפילו רביעי נמי, אדער ואפילו חמישה נמי, אויב האסטו מורא אז וואס אז ס'קומט פון אנדערע מענטשן, אויב אזוי זיי אויך בודק די פערדע די פיפטע פעקל, אויב אזוי דארפסטו יעדע פעקל בודק זיין. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אין הכי נמי יא איך האלט טאקע אזוי, אין הכי נמי אז ס'קען זיין אז יעדע פעקל קומט פון יעמיצן אנדערש, מוז איך גיין יעדע פעקל עפענען און יעדע פעקל דארף איך אליינס בודק זיין מאכן זיכער אז ס'זענען גוטע תפילין. והא דקתני שלישי, איי פארוואס שטייט נאר שלישי? זאגט די גמרא, לאפוקי מחזקה, זאלסט נישט מיינען אז וואס, ווען איך וואלט נאר געזאגט איינס אדער צוויי, וואלסטו געמיינט, אה דאס איז שיטת רבי, איך נעם פון אלע פעקלעך, נעם איך פשוט צוויי זעקלעך און איך בין זיי בודק, מילא איז אלעס אקעי, און מילא קא משמע לן שלישי, די מינוט שטייט שלישי, איז רבי שלישי? וויאזוי קען עס זיין, רבי זאגט דאך מיט צוויי גענוג, עסטו פארשטיין אז וואס, אה, ס'האט גארנישט מיט חזקה, נאר וואס יעדע פעקל דארפסטו בודק זיין, האסטו פיר פעקלעך, ביסטו בודק אלע פיר, האסטו פינף, ביסטו טאקע בודק אלע פינף. ולעולם אפילו רביעה וחמישה נמי, און טאקע לעולם, יעדע פעקל וואס דו האסט, דארפסטו יעדע פעקל גיין בודק זיין איינס ביי איינס. זאגט די גמרא ווייטער מצאן צוותים או כריכות איז געשטאנען אין די משנה, אויב האט זי געטראפן צוותים אדער כריכות, דעמאלס זאל ער, לאמיר איז געשטאנען אין די משנה אז וואס קענסטו עס דארט לאזן זאלסט עס מכסה זיין, און זאלסט ווארטן דארטן ביז מוצאי שבת, און מוצאי שבת גייסטו עס אריינברענגען. פרעגט די גמרא מאי צוותים מאי כריכות, וואס איז טייטש צוותים וואס איז טייטש כריכות, אמר רב יהודה אמר רב, הן הן צוותים הן הן כריכות, ס'איז אלעס איין זאך, צוותים מיינט אז ס'איז געבינדן זיזי זיוי זיוי, אז ס'איז געבינדן פעקלעך פעקלעך, ס'הייסט איך האב תפילין של יד תפילין של ראש געבינדן צוזאמען, אזוי אסאך פער פון תפילין און די אלע ליגן צוזאמען אין איין גרויסע פעקל. כריכות, וואס מיינט כריכות? דכריכן טביבי, אז ס'איז אויסגעמישט תפילין של ראש, תפילין של יד, ס'איז אלעס צוזאמען אויסגעמישט אין איין גרויסע פעקל. דאס הייסט בעצם איז אלעס די זעלבע זאך, פשוט צוותים מיינט אז וואס? אז ס'איז צוזאמגעלייגט שיין געבינדן תפילין של ראש, תפילין של יד, די פער זענען געבינדן צוזאמען מיט אסאך אנדערע פערס צוזאמען, אבער יעדע פער פאר זיך איז געבינדן צוזאמען, נאר וואס? און כריכות מיינט אז וואס? פשוט איין גרויסע זעקל, ס'איז איינגעמישט צוזאמגעבינדן ראש, יד, אלעס איין גרויסע מישמאש. איז מחשיך עליהן מביאין, געשטאנען אין די משנה אז וואס? זאלסטו פשוט ווארטן דארטן ביז מוצאי שבת און שפעטער ברענגסטו עס אריין אין שטאט. פרעגט די גמרא ואמאי, לכאורה פארוואס לילינהו זוג זוג, זאג די זעלבע זאך, הייב אויף פער ביי פער, טוסט דיך אן א תפילין של יד, פילסט דיך אן א תפילין של ראש און ברענג עס אריין, אדער ווי רבן גמליאל צוויי פאר אויף אמאל, פארוואס זאגסטו ביי דעם אז טאמער ס'איז כריכות, דעמאלס זאגסטו אז וואס לאז עס דארטן און ווארט ביז קומט שבת, ביז שבת גייט אויס און שפעטער אריינברענגען, זאגט די גמרא אמר רב יצחק בריה דרב יהודה, לדידי מפרשא לי מיניה דאבא, כל שאילו מכניסן זוג זוג, טאמער וואלסטו עס אריינברענגען זוג זוג וכלות קודם שביעת החמה, מכניסן, און דו ענדיגסט פאר שקיעת החמה, וואס הייסט פאר שבת גייט אויס ביסטו געענדיגט, ס'הייסט דו קענסט אריינברענגען אלע אויף צייטנס, בשעת שבת איז נאך אינעווייניג האסטו גענוג צייט אויף אריינצוברענגען אלע תפילין, אויף דעם האבן געהאט די מחלוקת, ברענג אריין איין פאר, ברענג אריין צוויי פאר אויפאמאל. אבער ואי לא, טאמער דו ווייסט אז ס'נישט גענוג צייט, דעמאלס מחשיך עליהן ומביאן, פשוט וויבאלד ס'דא דא צופיל, דו ווייסט ממילא עסט נישט קענען אנקומען, אין אזא פאל זאג איך מחשיך עליהן דו בלייבסט דארטן, ומביאן און מוצאי שבת זאלסטו עס אריינברענגען אין שטאט אריין.